Rilin mo, rilin mo. Sige ha. Okay ba ang ano mo? Okay? Okay. Sige, yan! Woo! Yes! Yes! Sige. Ayan na. Nate, o. Ano mo? Sige. Abati mo na, nate. Sundan mo na. Partner, ayos ba? Ayos. Natakwis ko. Huwag mong ano ha, palagi may tension. I-tension mo ano, kasi baka pumiklas eh. Ang laki. Sige. Sige pa. Abate, Gary. Abate, dali. Dali, malaki to. Malaki. Sundan mo linya. Sige. Abaan mo na yan, kanso. Hop. Patay. Ay. Patay mo muna. Patay muna. Sumabit ata. Hindi ba sumabit? Ayan mo. Dali, ang laki eh. Alright. Dali, wag mo yan. Palagi may ano. Tension naman. Tension mo. Laban mo na. Sige. Malaki to. Putsa na, meron 55. Panlaban ba sa ano? Partner, jigging? Andar mo. Sige, sa harap ha. Andar mo. Sige, ano mo ha. Sige, abanti mo na. Sundan mo din niya. Tapos reel in fast ha. Sige, dali. Reel in, pare. Reel in. Okay, reel in. Walang slack. No slack. Nate, yun. Sundan mo. Haba mo, Nante. Sige, Nante. Abante. Ito na, Nante. Dito ka na sa harap. Dali. Ayan. Sa ilalim na. Atras. Ikot mo, pare. Yan. Ikot. Sige. Sunod. Ganda dito. Hilo. What a fight! Pare, ito na pa-stop mo. Ha? Mas malaki ito sa isa. Ay, hindi. Mas malaki to. Over 45 to. Over 45. Pare, wag mo tension mo palagi. Baka kasi pag lundang niya, pipilas yan. Sige. Let's take it up. Mamahinga. Kaya mo ba, Gary? Kaya mo bang gaswed? Sige. Ayan na ha. Sige. Ayan na. Lapit na konti. Ayan na. Hop, sandali, Gary. Ikot mo doon. Ayun. Ikot mo. Yan, tama yan. Sige, rilin. Diretso. Yan, diretso. Sige. Bate. Ito na, ha. Abuli mo. Yan, tama. Hop. Sige. Diretso lang, Gary, ha. Sige, diretso mo. Malaki to eh. Pare, wag na natin pagpahingahin kasi namamahinga yan. Nasa ibabaw. Pag lumubog eh, ano, sige. Diretso mo, Gary. Sige. Sige.
Dandan, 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 dandan. Ikot, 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 ikot. Pull, pull, pull. Yan. Ikot po, yan. Yan, tama yan, tama. Malapit na. Hop, hop, hop. Stop, stop. O, diretso, diretso. Diretso, diretso. Salubungin mo, nante. Salubungin mo. Rilin, pare. Partner, rilin. Konti, rilin. Para makakalapit. Angat mo, angat mo. Naku, patay. Ingot, ikot, Gary. Wag mong dagdagan. Basta mo siyang tumakbo. Patay, hindi, okay na, meron naman eh. Ano naman eh. Ito naman eh. Ha? Wala tayong ganso. Hindi, yung ano. Yung isa pa, yung net. Yung net. Hindi, yung net, mas maganda. Itusok na natin. Dito. Yung net, hamo siyang ano, papalta naman yan. Pare, wag mong i-ano, basta palagi may tension. Yan, ihaba mo. Ha? Haba mo. Ikot mo, Gary. Hindi, pasabitin na nga natin eh. Yung uso. O, sige. Sige, pagude. Dito kanan. Kaya hawakan niya. Kaya na. Kasi nung huli ko, hawakan ko lang. Hindi na namin Hindi, kailangan maano. Kaya mo natin. Lubidin na lang, lubid. Ang laki, pare. Ang laki. Sige. Ikot mo, Gary. Sundan mo na. Laki ah. Op. Ilalim. Dito ka sa kabila, pare. Angat mo.